numwe mu bana ba Mobutu bari batinyitse bakamutazira Saddam Hussein, banamutazira n'akandi kazina ka Vatikane bashaka kuvuga igihugu mu kindi. Uyu mwana yakuriye mu bukire n'ubuhangange bwa se wiwe Mobutu, akora kunda amamodoka azimvye cyane, yakunda abakobwa kubi ku buryo bw'uko ufise umugore mwiza utashobora kumucana imbere ya Saddam Mobutu, yamukwaka mutarinze guharira. Ku myaka yiwe 28 yishwe n'ingwara itamenyekanye neza, ariko abahinga n'abashakashatsi bavuga ko ashobora kuba yishwe n'umugera wa sida. Muri video y'uno munsi ndagushikiriza amateka ya Saddam Mobutu, umuhungu wa Marshal Mobutu Sese Seko, kuko Ngubendu wa Zabanga wakunda kwita Rotupwisa. Amazina yiwe nyakuri yitwa Ndoro Mathieu Konguru Mobutu. Yavutse ku igenekerezo rya 21 Ndamukiza umwaka w'igihumbi 1970 mu gihe ca Zairianisation. Iyi ikaba yari politike nshasha ya Mobutu yo kwirukana abanyamitahe b'abanyamahanga na cyane cyane ababirigi, maze ama entreprise bari bafise muri Zaire yegukira abazayigwa. Uyu mwana rero Konguru Mobutu yagira umwana w'umunani mu bana ba Mobutu yavyaranye n'umugore wiwe wa mbere Marie Antoinette. Uyu mwana yakuze afise amahane menshi ku buryo bw'uko abandi bana bamutinya cyane. Se wiwe yamurungitse mu ishuri rya gisirikare EFO, École de Formation des Officiers, ryari Kananga mu ntara ya Kasai Central. Iri shure niryo ryari rikomeye mu gihugu mu bijanye na gisirikare, kubera ko ryari rinafise ishami rya DSP, Division Spéciale Présidentielle, itsinda ry'abasirikare batojwe bakarinda umukuru w'igihugu n'umuryango wiwe. Saddam Mobutu yabarizwa muri tsinda, ndetse hano baje kumutazira akazina ka Saddam Hussein bagendeye ku kuntu yiganza kandi akagira brutalite nk'ivya Saddam Hussein president wa Iraq muri ico gihe. Si bigusa, hari n'ikindi cyatumye bamwita Saddam Hussein, iki ni gikorwa yakoze cyo kubohoza abasore babazayigwa bari bafashwe n'ingabo z'abanyamerika. Ati byagenze gute? Muri Kinshasa insoresore z'abazayigwa zatonganye n'abasirikare b'abanyamerika, nuko bano basirikare bafata abo basore barabapfunga. Konguru Mobutu akivyumva yahitanye abasirikare bagenzi we bari mu itsinda rya DSP, ati muze ndabereka akazi. Berekeje ku kirindiro c'abanyamerika Kinshasa ahari hapfungiwe ba basore. Yategetse abanyamerika kurekura abo bazayigwa bitabaye ivy'akabarasa. Abanyamerika bo bifuza kubanza kuganira nawe abanza namenye n'impamvu babapfunze. Konguru Mobutu nta biganiro yarakeneye, ico yashaka gusa bari abo basore hanyuma kitahira. Abanyamerika bagize ubwoba barekura aba basore. Kinshasa yose yaramuririmbye aturi Saddam Hussein wa nyawe. Muri iyo myaka izina rya Saddam Hussein ryavugwa cyane ku isi, na cyane cyane ko president wa Iraq Saddam Hussein yarahanganye bikomeye n'abasirikare ba George Bush. Muri Kongo naho hari habonetse undi Saddam wabazayigwa, Konguru Mobutu. Saddam Mobutu ngo yari uwa mbere mu gihugu mu gukunda igitsina gore. Abakobwa beza babazayigwa bose barabiwe, yatora uwashaka kandi ntawashobora kumuhakanira. Niyo wabura umugore w'undi mugabo nimwapfukana amajambo abiri. Yararyoherwa birenze, imodoka nziza ziruka cyane yazikuranya kujya kw'ibirato. Amafaranga yarayafise kuko niwe yari umuyobozi wa entreprise menshi mu gihugu, haba muri transport, haba muri import export n'ahandi. Raporo ya televiziyo y'abadag ZDF mu kiganiro cabo cibanda ku matozo yo kunyuruza amatungo y'ibihugu berekanye ko uyu muhungu wa Mobutu yanyuruje itoni 6 z'inzahabu azigurishiriza mu gihugu ca Gambia mu mwaka w'igihumbi 1990. Aya mafaranga yose ntiyaraye imigambi, yaraye kuryoherwa kurya ubuzima.
mu myaka y'igihumbi kimwe n'amajana 990 umugwi w'abaririmbyi wenge muzika warabica bigacika muri Zaire. Saddam Mobutu yarabakunda cyane ndetse kabashigikira haba mu bikorwa bisaba amafaranga cyane mu buryo bwa politike. Ariko rero muri iyi myaka nyene ubutunzi bwa Zaire bwari bugeze habi cyane kubera cryptocracy, aho hasahugwa ibyari gutungisha igihugu bikaja mu mifuko y'akagwi gato uhereye ku muryango wa Mobutu Sese Seko, tutibagiye na politike ya Zairianisation, aho hakwa ama entreprise abanyamahanga bayahabazayigwa kenshi bakayaha n'abantu batanashoboye kuyakontrola, ibyatumye ahomba tani igihe giheze. Ibyatumye rero igihugu cisanga ahantu habi, hiyongera ku mubano mubi hagati y'iki gihugu n'igihugu kibanyi cy'u Rwanda cari gihejeje gufatwa n'inkotanyi zagiriza Mobutu gucumbikira abagirizwa genocide. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 996 iki kirobere ca AFDL, Alliance des Forces Démocratiques pour la Libération du Congo Zaire, cateye Zaire cinjiriye ku rubibe ico gihugu gihana n'u Rwanda n'Ubugande. Iherezo rya Mobutu byasa naho gihegereje kubera ko President Kagame na Museveni bari barahiye ko badashobora gusinzira mu gihe Mobutu Sese Seko akiri ku butegetsi. Mu myaka 35 yaramaze ku butegetsi yibagiye kubaka igisirikare kizokingira ubutegetsi bwiwe, yishinga kuryoherwa mu mafaranga n'inzahabo vya Zaire. Inyuma y'umwaka umwe gusa kino kiroberi ca Kabila cari cyamaze gufata Kinshasa. Hari kwigenekerezo rya 17 Rusama umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 977. Saddam Mobutu yagerageje kugwanira ubutegetsi bwa se, ariko bimuta kuwa amazi niko kuyanyaga ahungira muri Congo Brazzaville. Inyuma y'amezi makakuwe ku butegetsi, Mobutu Sese Seko yishwe na kanseri ya prostate apfira mu buhungiro mu gihugu ca Swiss. Yahavuye ahambwa muri Maroc. Umuhungu we Saddam nawe apfa mu mwaka ukurikira kwigenekerezo rya 28 Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 998 afise imyaka 28 gusa. Saddam Mobutu yapfiriye Monaco, apfa afise akayabo k'amafaranga menshi cyane, ariko abura umwanya wo kuyarya nkuko yavyipfuza. Ubuzima bwiwe ni ishuri ry'urugendo ritwigisha ko ubutunzi n'ubuhangage bw'umuntu bishobora kumuboreza iyo atavyitwayemo neza. Inkuru yiwe kandi iratwibutsa ko ubutunzi bw'umuntu nyakuri ari ibikorwa vyiza abandi bazohora bamwibukirako mu gihe atazoba kiriho. Fyonda like na subscribe. Ndanakubaza nti we ni wapfa bazokwibukira kuki?